Soluk yoluna yabancı cisim, kaçmış bir kazazedenin öksürüyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyor olduğunu gözlemlediniz. Bu durumda, hangi tür tıkanma olduğunu düşünürsünüz? Cevabını yorumlara yaz. Doğru cevap. B şıkkı. Kısmi tıkanma. Soluk yoluna yabancı cisim, kaçmış bir kazazede öksürebiliyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyorsa, bu durum kısmi tıkanmaya işaret eder. Çünkü tam tıkanmada kişi nefes alamaz ve konuşamaz. Damar tıkanması, soluk yoluyla ilgili bir durum değildir ve solunum durması ise, nefes almanın tamamen kesilmesi anlamına gelir. Trafikte ilk yardım bilgisi, kazazedelerin doğru şekilde değerlendirilmesi için önemlidir. Hatırlatma, öksürebilen bir kazazedeyi öksürmeye teşvik edin, bu genellikle tıkanıklığı gidermeye yardımcı olur.